rương bạc ແລະນີ້ຄືຍັງຂ້ອຍຂ້ອຍໂທລະສັບໂດຍການພະຍາງງານຮີກາພໍລະມຽນຕາມບັນດາຂາຍທີ1ໂດຍຊູບລູກກົມໃຫ້ໄດ້ປະຈຳການໃນຂາຍປະເສນຸຊູນພິແລະຕະລູກບົດຕາຊ្លອງມາສົມຈື່ນບາດຈຸມລຽນສູ່ລູກກົມໃຫ້ບາດຈຸມລຽນສູ່ລູກບົດຕາພ້ອມໄດ້ບາດບາດປຶກນີ້ມີປອນມີໄວ້ໄດ້ບາດບາດປຶກນີ້ມີປອນແມ່ນຄືຈົນລົງຄູຈົນໃບນະແຕ່ມັນເລກຕູໃຫ້ສາສະຫຼອງທີ່ມອງບາດບົກທາງທີ
lịch nơi gần nào làm họ thì mọi người trở bàn được khởi hơi là ngon một tăng đây cũng không phải sự tuần theo một cực ngày tình thầy pram bàn được khởi nơi cực ngày tìm một thầy pram mùi một phần mấy người bạn bà đã luôn lực quan đáp hà tùm đề xa kêu nông cua sẵn lưu trở bàn khá bà sở long đặt chỉ mong bốc một nào là lịch nông khả nạp bia cực bông thuê ca đi xa trong kiểm nội nhầm văn mục hoặc một xo trọc tầng khao thay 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 នៅលាមក21និង30ទីយុគថ្ងៃទី28មករាឆ្នាំ2019បាទបណ្ដាលឯកកម្មករទូចំនួន5នាក់ក្នុងនោះ3នាក់បានស្លាប់ហើយនឹង2នាក់បានរួចផុតជីវិតបាទបាទចំណែកក្បាលអូសឡង់បង្កហេតុដែលបុកទូករួចក្រោយការហេតុមានដើមបាទជាយើងបាក់រត់កិច្ចខ្លួនរហូតដល់ចំណុចត្រុកស្រែអំបលខេត្តកងទៅបាទសមាជិកពលីសប្រើតែចាំបានបាទបាទបាទក្បាលសឡងបង្កដែលពាក់ព័ន្ធមកទុំនេសាទខាងលើនេះមានឈ្មោះ MS Train Sport អូសឡងចំនួនពីគ្រឿងស្ទុកដោយជីម៉ង់មានតែកងចំនួន2នាក់មានឈ្មោះ BT នឹងអាយុ35ជនជាតិថៃនិងឈ្មោះទី2 Jim Lai ជីឡាយុនសងភេទប្រុសអាយុ26ឆ្នាំវាម្ចាស់សឡងឈ្មោះវត្តណាលីរនើគុំស្មៃដែងគុំស្មៃតូចគុំទឹកល្អត្រង់ព្រៃនំខេត្តសៀមរាបបាទបាទតែជួបនេសាទដែលបងជាជនក្នុងគ្រួសារខាងលើជាទូនេសាទធនធំប្រភេទ BR តិច10.44រនាមដាវឡុងជាកម្មសិទ្ធិរបស់ឈ្មោះហេងទេព្រោះរនៅត្រុកទាំង5បានរនៅទូកម្មករសរុបមានចំនួន5នាក់កម្មករទូដែលបាត់បង់ជីវិតនោះមានឈ្មោះទី1ជឿងសាន់ទីប្រអាយុ28ឆ្នាំទី2រ៉ាប៉ោងអាយុ17ឆ្នាំនិងទី3ឈ្មោះដុកឌៀនទីប្រអាយុ19ឆ្នាំបាទពួកគេទាំង3នាក់ជាកម្មករទូត្រូវបានបាត់បង់ជីវិតទៅហើយបាទបាទលោកកំផៃខាងរួចរស់មានជីវិតមាន2អ្នកដែលជាកម្មករទូកនេសាទហ្នឹងតើគាត់បាននិយាយប្រាប់ពីដំណើររឿងថាមូលហេតុបានបុកបណ្ដាលឲ្យលិចអញ្ចឹងហើយជនរងគ្រោះទាំង3នាក់ផ្សេងទៀតដែលបានស្លាប់ហ្នឹងគេរកឃើញវិញហើយឬក៏យ៉ាងម៉េចបានបាទតាមការបំភ្លឺរបស់ជនរងដែលនៅរស់ហ្នឹងគាត់ថាគណៈពេលដែលពួកគេកំពុងតែនេសាទតំណាក់មួងរួចហើយខាងកូនឯទូកហ្នឹងបានចូលសម្រាប់ក្នុងក្លុកក្នុងក្រែងគេហៅក្រែងទូកក្នុងទូកហ្នឹងបាទហើយខ្លួនគេជាតែកងនឹងតែកងបំរុងហ្នឹងគាត់តាំងអង្គុយនៅលើខាងមុខហើយដើម្បីបញ្ជាទូកគណៈពេលនោះមានសឡង់មួយអូបាយបានមកដល់ហើយបញ្ឆិតមកអូតាក់មួងទូករបស់ខ្លួនប៉ុន្តែក្រោយពីតាក់ហើយសឡងមិនព្រមជុំនោះទេដោយថាសឡងបន្តធ្វើឲ្យខ្សែមួងតាក់ជាមួយសឡងហ្នឹងអូគួយចុចទូករបស់គេចូលកោសសម្រងបាទបាទអញ្ចឹងធ្វើឲ្យអ្នកនៅក្នុងគ្រប់ទូកនោះក្នុងក្រែងទូកនោះក្រែងទូកហ្នឹងបានឲ្យផត់ចេញអត់ទាន់ទេបាទអញ្ចឹងបានទឹកហ្នឹងបានគួយចូលក្នុងអាកន្លែងចំណុចមួយនេះជាចំណុចម៉ាស៊ីនមកអូចូលក្រោយថាស្អប់លេងម៉ាស៊ីននឹងជាប់ទាំងនឹងឲ្យស្លាប់នៅក្នុងទូកតែម្ដងអូបាទអរគុណហើយអញ្ចឹងសម្រាប់ការសំណងក៏ដូចជាខាងភៀកគីដែលសឡងអ្នកបុកលិចហ្នឹងគេចាត់ការឬក៏សមត្ថកិច្ចលោកមានវិធានការយ៉ាងណាដែរទៅបាទចំណុចតែខាងលើនេះសមត្ថកិច្ចពលីសស្រុកស្រែអំបិលបានធ្វើការបញ្ជាក់អ្នកថាពាក់ព័ន្ធនឹងចាំពីណាដែលជាជនបង្កនោះត្រូវបានខត់ខ្លួននៅស្រុកស្រែអំបិលប៉ុន្តែអាចនៅរឿងនោះមិនតាន់បោះត្រាយយ៉ាងណានោះទេបាទរងចាំតឡាការខេត្តកោះកុងជាអ្នកអាចារ្យវិទ្យាការបាទជុំវិញការនេះបាទលោកសុខាជុំវិញចំណៃខាងលើនេះជូនលោកគ្រូបាទសូមអរគុណដល់មន្ត្រីអនុវត្តច្បាប់មេតាពលលឿនការដោះស្រាយតាមផ្លូវច្បាប់នឹងរកជួយយកជួយរកចិត្តធម៌ដល់កម្មករក្រីក្រទាំង3នាក់នេះផងបាទហើយសូមឲ្យពោលថាចំណុចកើតហេតុនៅខេត្តប្រាសេនោះអញ្ចឹងសូមស្នើឲ្យតឡាការខេត្តប្រាសេនពីបងវាយសំណុំរឿងមកខេត្តកោះកុងមកខេត្តទៅនៅវិញខ្ញុំទៅខេត្តកោះកុងព្រោះថាជឿនក្នុងគ្រួមកមាននៅលទ្ធភាពក្នុងការតវ៉ាឬឡើងទៅបណ្ដឹងនៅខេត្តកោះកុងវិជាខេត្តឆ្ងាយពីខេត្តទៅទីនោះទេបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលោកកំហៃបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទបាទបាទ
trong cái áo chụp cho mình lục lục bình thường bình thường này bình thường bên trái bà lục bình thường thì miêu xuống lục bình thường alo thì miêu xuống lục bật ra nên lục sẽ khát á bạn lục bình thường bên ở quay đi cà phê bình thường bên trái bà thay nên mình tờ biển này tờ chỉ biết chốn cứ ai đâm cô cùng rất anh đã khai bình thường cái bàn cọc cái tôm đó cái chỉ vật ngang chỉ đó là sai trong cái đôi chỉ liệu đồ là lời chỉ chăm lời chuyện sang nơi xa sẽ gặp khó là lộn lờ lừa trùng khơi là tạm còn đào thành nọc hai lời cần điều khiển cà riết chầm là vĩnh lại thôi lời nước cà thì được việc này thì mà phải muốn thay mà đào chạm thì còn đặt bên là tạm dừng là khai bằng tiền chi coi thì chạm bằng là chuẩn bằng khai bằng tiền chi bằng tiền cà tha này năng khai bằng tiền chi nhưng cũng muốn sập trống hay mà để về thì trong thời gặp khó thì mình sẽ được trong mua trong thị trường khai rồi lại chi nhiên từ chuyển chuyển hay nhiên cả áp hiệu vận chuyển tài nhiên cả sang sang đôi chiếc kia sầm bay môi trường luôn bằng sang song tần lời đồng lộp để chỉ nói sau đôi chuyện xa lộ đố nó còn miền lộp lộ để chỉ nói này sau đây là cửa ở chiếc sáng nó kia xa thì còn tạm đo lại cầm hôn xa nấy ở chỉ có nó từ lộ là lời trùng sau đã thừa ở tạc qua thì nó ngon nó đôi chuyện tạc qua một hai tháng này mà nó thì khi nó ai đang cố cùng giải quyết cơ bản được làm tha nơi khai bản tin cháy cứ bọn này dây tới ca thì phía cách ăn bạc hay môn thì có được sao cho nó chẳng cố ai đang ăn bạc hay môn môn lúc mà nói chuyện bạn như cả thì vẫn những ca đi chẳng ra mình có tục đó là ai còn chơi ở bản thân là mà thì thói nó chỉ chơi hay thay nó còn như là nên là bằng đôi chị tôi sang bằng tiền chúng ta đôi chị tôi sang bằng tiền cho mình để cho nó không sọc mọc vua nên là bằng cái cho nó ai tiền sọc không sọc mấy đại chị ai kịp tiền chị chị đừng ăn đại chị bàn cô là một tha ai đâm không bằng tiền nó có bàn được làm tha sai ca nghe mua chẩn luôn mà cho cái chẩn luôn là với đôi chị ca sang xong kia rầm rộ lời chẩn này lời có lộ đô nó lời chẩn trang lời đôi chị người xa cái này thon đại chị có lộ đô lời trung lời thôi ai tặng qua thằng nắp ngọt những một một khai nước hai khai tới thành viên thiên ca bán hàng đi làm với chiếc thả oi thằng một tí thả bán tiệm nó tới thành viên thiên ca thì chọn thằng nắp ngọt ở bàn là o những cục oi liên tiếp như ngay khi thằng nắp ngọt bạn đi lại cuốn vật than ở đây đầy các trang sách chung nó tôi chỉ ăn chi vật co lộ đô nó lơ trung khơi nó xa rồi thôi nó rồi tu xong ở ca lộ đô nâng ở miền ca tục rồi lấy khơi pi mai rồi làm ca trên châu đột dồn nữa có kiểu nhiệt lên là hô đó là nắp nắp xa nắp xa gì vậy đây chỉ làm kiếm được ngay cái đó cầm tay chuẩn hội lại làm ăn bán khai nên là ta làm mình hô chưa thả trâu chạy rô rơ nâng cả lại chưa có đặt lộ đô lơ trung khơi nó xa rồi thôi nó thôi ngay rồi thì tăng mây mình ơi tục ơi miền bắc hà tận nắp soi để nhảy lại một tê đại gì một một khai là từ tháng một cả năm nít lộ một thời cam để nên năm nít lộ mà thơ mong quy mơ tê bà chẳng có những nước ba được gặp lại thằng lộ bạc lá tôi học quân xuống thì chấm riêng liên lục bình thường bạn bạn từ tài sản chôn chủ tịch Mitrai ở Penisom Manayat xâm phạm một lần sân mình thấy tiếp chỗ thu sắp từ căn nhà nghi Rika Poramien tạm là khách nâng Poramien xem xem cho thấy thiệt bà Manayat xâm phạm một lần sân